hoerpoester nasie se hollaar kondoomkoppie etter gebreed. Search and destroy. Is 'n klein fucking laaitjie. Gaan speel met jou ma se poes, jou dom poes. Ja, de kus. Daar's sy poep bitch. Ja, Jy hulle het sal. fok op saam met Daai jou ding seun. weet. Daai ding weet sy spoesdik. Nice root is the best song. Fantastic. But you played like fucking virgins, so everyone else will play that though. Neko boy. Imagine, bro, playing search with your boyfriends and that shotgun. Fucking hell. Broken that shit Not together. even my girl moans this much fucking even while I'm morphine. fucking her. Can you just stop moaning? And they are still hiding from They are still hiding from me. I think guys, let's just gameplay ready. Let's look at it, still in spawn. Ay. Sorry, one push hier at time. Mag ek gesê met jou gesig? Vee gou goed af? Ja, veel gaan kak met jy praat. Search and destroy. I'm on this. Nice. It's in middle. They didn't waste all these bullets. Hello, holding hands, still in spawn. Hoekom is julle so bang? Hoekom is julle so bang vir my? Hoekom is julle so bang? Sê my gou. Want jy's vet. Ek is poesvet, want jy mamma gee my 'n koekie na van gespyker het elke keer. Waar die fuck skiet hierdie ou? Yes, It's okay, that's not oh, the game had to help him. That's how shit he's in. Yo, your aim is maar poeska. Search and destroy. Jy is goed so bang vir my ou. Miskien ek maar van die map af. Dis so bang vir Hoe is hierdie spawn campertjie? Jy weet seker as die hele map. Dis so fucking bang. Die brazen in jou spawn. Ja, want dit is nou 'n 3v1 nou. Maar nou gaan hulle weer 'n spawn werk kry. Want julle het die spawn edition. Julle het nie die volle game gekoop nie of gesteel nie. Julle het nog die spawn edition. Nee. Search and destroy. This is fucking irritating. Julle is ass. Hoekom is julle bang vir my? Julle is ass. Julle is koes bang vir my. Julle camp en verloor. Go play with yourself tonight. Jy's poeska. Jy's so gespreek ek klap jou vandag en môre die pyn voel. Jy en jou hoertjies is Ek hier jou vandag gaan lag is môre. Jy's poeska. Dit Ja, jy is so vet, ja. Praat jy uit onder Search and destroy. that guy's so fat when he jumps into the air, he gets stuck. Look at all these bots. Look at these moffies. Look at them holding tolly. Kyk hoe julle peel vas. Julle is 'n mofgatte. Julle is kak. Ek gaan hierdie sommer klip hou. Kyk al nog agter in spawn. Wat jy julle peel vas. Look at them holding tolly. Look at them. Daar's een moffie, daar's twee moffies. Sê my gou, tussen julle albei, wie se piel is die kleinste? Julle is my bitches. Relax. Search and destroy. Jeez. Bomb defusal underway. Fuck off. Go down. Got him. Took their bomb online. en nie so baie Ja, maar julle is kak. Hoe is julle so kak? Ek hou julle peel vas. Ag, jy sê bro, jou poes. Sy gaan jou shot kry weg. Dit is kom peel vas so onbehoorlik. Choma, julle is nie kwaad want julle hou peel vas en julle camp en julle kak nog steeds hier een ou. En julle hou peel vas en julle camp, hè? Yo, hoe ruil hulle? Hoe ruil sy? They got a problem with spawn. They just fucking got a Yeah, problem they with holding hands. You're enjoying this too much. Push B. Nice. Easy. Easy bot. Kijk, moenie poelen, hè. Don't pool, hè. Don't pull, you guys were camping, holding tolly and still lost. Sorry. Ons gaan oefenen shotguns ook gewoon gaan houden. Oh, shame. So jy gaan julle met shotguns peel vas in camp. Okay, Hey, nou. Fetty, kalmeer jy, né?
Show maar julle ou peel vas en camp spawn en verloor nog steeds. Check hoe my character, dis hoe jou maat choke op my peel. Dis hoe jou maat choke op my peel. Wat jy boxie. Ja, die tuinboy wat sê jou maat seker. Jy weet op. Jy sal weet. Praat jy uit ervaring uit my seun? Are you speaking out of experience? Ja, jy praat uit ervaring uit, né? Dis hoekom jy kwaad is, hè? Want die tuinboy het jou ma beet. That's a win. Don't get cocky. Ja. GG easy. GG easy. GG easy. GG easy. Bottom lobby het altyd die grootste back. Sorry ouens, ek is bietjie autisties. Hulp vir 2. GG easy. Ja, het lekker van die game was 'n mute feature. Ja, as ek net weg. Jare oud is. Daar's iets soos 'n fucking mute. Search and destroy. God met die shotgun, my bra, Jesus. Sorry, Job, ek is bietjie autisties. Nee, Ja, kan so sien. bra, jy DPS. Ek is fucking moroon, dis wat jy is. Nee man, ons is so kwaad wees nie, man. Nou, kick feature was God, dit was ek. My mamma het gesê julle moet nice wees met my. My mamma het gesê julle moet nice wees met my. Jy's 'n dompoes, maar se poes op. Search and destroy. Hulle het my gemute die neiers. Ek het Jy charity moet praat, bro. Jy's die bottom van. Ek's fucking goed, ek's 9 van 0 hè. Jy's fucking kak, joh. Jy's poes kak, ja. Ek 9 van 0. om 'n fucking hoekie met 'n shotgun. Search and destroy. Hulle het my gemute. Ja, daar's 'n ou met 'n fucking launcher. Five rounds in a row. Ja, want julle sit in hoekies. Dis hoekom Bravo, jy kry, Ag, shut the fuck up, Bat. Jy's 'n non-kontrak. kak. Hou jou bek. Wat 'n nou vir kontrak? Lekker stops, wat sê jou bal? Chico Camp spawn. 4 kills en nou dink jy die fucking hy kan. Nee man, jy moet nie so campie man. Jo, kom net so spawn uit ou. Ek speel met 'n sniper, jou poes. Search and destroy. Chico. En hy skiet my soos poes en hy kry die kill. Ja, die game help hom te veel ouens. Ja. Ek weet ek was so skill bliksem. Die dom naai praat nog steeds. Search and destroy. Camp julle in 'n 6v3. Hoekom is jy so bang man? Ja, ek camp soos jy. Ek lê soos jy op die grond. Julle is heeltyd in julle spawn nou. Julle is hier heeltyd in julle Wat jy spawn. is man, hou jou bek. Jy loop nie moer man. Jy loop na jou kant. Ja, nou jy is want dit is 'n 6v1. Dan fucking naai ou shit asseblief. Die game het legit 'n 3-teen-6 gemaak om julle te help en julle is nog steeds bang. Search and Hey. destroy. Just you now. In die water. Ja, Kom maar die tyd. Kyk waar camp die visie in die watertjie en toe kak hy nog steeds. Tyd verspil om naai. Ja, dan gee julle maar die round, hè. Shame, julle verdien dit. Julle camp so hard vir daai. Ek kom jy het probleem mee te gee nie. Julle camp so hard vir daai win. Chico hardskoop hier. Yo! Ja, hardskoop. Check hierdie kill cam, check hierdie kill cam, check. Daar kak kapot. Kom 1v1 teen. Dis al wat jy kan raak is wanneer al een ou oor is. Hierdie is kak. Search and destroy. Ag You're Jesus. our last chance. Think smart, move fast. Kyk hoe hulle hykies vas, kyk hoe hulle hykies vas. Hulle is bang en ek is nog steeds die meeste kills. Ek is net poes goed, hè. Ja, jy speel die mense wat snipers gebruik jou dom. Julle kan nie snipe julle hardskoop en spawn. Begin van die match. Ja, maar julle hou Tolly vas, hè. Julle hou Tolly vas. Kyk gou wie die meeste kills. Yo, my 21 for 6. Ek sal vir jou 10 punte vooruit gee. Julle scamp in 'n 6v3 jou. Julle is ass. Kom, Julle het skaars gewen. Die game moes jou gehelp het. Ah, sien nou, onthou jou baas, gaan pas my kar op pos. Hey, fuck you man, hey, fuck you. Hey, you will Gaan pas my kar op, stops. Stops, gaan pas my kar op. Iemand hier, report my dan. Report my dan.
Gaan pas my kar op, poes. Jy sal in elke game poeskak gewees. So shut the fuck up. Pas my kar op, poes. Kagard. Kagard. Fucking stupid poes. Kagard. Ja, jou ma se poeskaffer is 'n kagard. Jy's 'n kagard. Ja, gaan sê vir jou ma se poes dit. Jy's 'n kagard en jy weet dit self. Oh, fuck. As ek 'n kagard was, hoe kan ek my goed bekostig, you stupid poes? Deur tips, jy bedel. Tannie, asseblief, ek het nie 'n brood by die huis nie. Asseblief, Tannie, ek het nie brood by die huis nie. Ek kort 'n R10. Ek kort 'n R10, Tannie. Pas my. Niemand. Pas my kar op, poes. Oh, yes, leave a push. Jy het volgende om te doen hier. Sorry oom. Sorry oom. Gewoon, nee nie om aan jou push. Ja, jammer oom. Moenie so vir die baba praat hier oom. Is jy okay oom? Wat so? Sorry guys, don't kill me guys. Hey my chomma, hoe is die weer daaronder? Hè? Wat doen jy? Wat so? Sorry man, sorry. You're our last chance. Think smart, move fast. Forget about me, I stop. Time check, Black Ops. Credits are about to Gravemaker available. Yeah. One enemy left. Handle it. On the train. Clean work. Shotgun cocker. Oh, why are you crying, gay boy? Kiddo. Why are you crying, gay boy? Geen ballas nie, want ek gebruik Sê die pil wat fucking van wijsjes wat so, hè? Hou jou pushback, vluit gou vir my. Vluit jou ma se mate. Stel so 5 years so. Ek sê terug sê vir daai ding. Jy's 'n kaffer. Net regtig gevluit hou. Search and destroy. Ons het julle die game gegee, moet die spesiaal vol die poesa. Is dit nou so? Jou hoenderhoerpoester nasie se hollaar koppie etter gevreet. Search and destroy. Christian, los daai ding uit. Carry around jou poes, moenie kom. Dis pushkak. Dink dan mens is jy nie. Dis wat jy oom gesê het. Dis pushkak, ek gaan los den Christian. Ai Christian, wie sou push wees jy Christian? Het Christian jou naam, maar Jesus is nie daar vir jou nie, jy's pushkak, hè? Hy's 'n poes, hou jou bek. Search and destroy. Can only see one of them. They're coming through. I start into our building. Little. And I'll spawn. Agter. Watch out, coming over. Watch your ass. Care package ready for delivery. Too easy. Dog shit. I joined late and I got my kill on all of you. I got my skills in all of you, pussy. Get good now. And I joined late, by the way. Ek gaan jou ma se poes. Oh, Raging Bull? Wat is Raging Cow? Wat is Raging Cow? Kom jy doen nie. Is hy besig op die hoekie te werk of die skool goed te was, pussy? Fucking poes. Search and destroy. Bunch of Well done, campers. But still top lobby as always. And I joined late, by the way. Nee, dat is pushkak. Ek sê steeds top lobby, hier sal my bal sak. Hoe proe my bal? Dit is pushkak. Hoe proe my bal? Vlokka, 12 vir 3 jou. Ek het 13 kills.
Phenomenal. Breakthrough. What the fuck Hey, are you calling? dit is dog shit. Like you shut the fuck up. Julle is my peaches. Julle is my peaches, ou. Julle is my peaches. Ken julle plek? Ken julle plek? Ken julle plek? Ken julle plek? Dankie, dankie. Jy daarmee 35 jaar uit my by my maat se graad. Oei, yes, net nie, dit nie. Ja, hoe verander sy naam so fokke baie, maar niemand like die content. Ja, ek change my naam, want julle is so bang vir my. Jy op TikTok sit, dis al wat jy fokke kan doen, is TikTok video's maak. Ek change my naam, want julle is so bang vir my. Oh no. As julle my slam kry, julle Daar voorkom hulle. Oh, bunch of fucking clowns.